Lurkaf sanqbof ardanq bae-eu dawq. Lurkaf saqlaq ghomq tiq ghaq pyeuf mae. Lurkaf jir, Maqkuv lof-aer durni, Yeqsur-euq kuirlaf 12 ghaq maqngeur khawf, guiqlanq dawq heu bof-euq mae. Lurkaf, Yeqsur-euq garkawv-anr aqyawf myavnae mawr de laer maqaer taq. Aqyawf Yeqsur shirdzeur-euq gar hawr-eu kuirlaf pyeuflar gaq dur-awr, tiqkhaeq nar-aq, aqyawf kuirlaf Pawrluv naeq-aer can-ir-euq mae. Lurkaf nae bof-euq guiqlanq dawq-euq garkawv heu nar, BC 3-anr nae AD 33-anr keuvni pyeuf mae. Aqyawf garkawv deuq-anr myaq tiqpav aryamq maeqhuq maeqnanq tsaqni boftaq-euq mae. Pardmq heudmq-euq garkawv 60 bymr keuvni, guiqlanq dawq pardmq nuideuq-anr tiqgar-iq maqanr-a. Yawjeq majeq, Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawteq kof pov janr-euq Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer anr-eu mae. Lurkaf, nargawr lavsav paw zmq-eu dawq 300 dawq dzaeqni zmqtaq-euq mae. Khoernar, ghawrmawr mawrlan-aer coeqdoi narbyan taq-euq tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv hawr-eu, Sirmoq-euq tsawrmawq zaqmiqzaq ghaq pyaq duidui-eu garkawv-anr khawf, Lurkaf tiq ghaq taef-aer bofanr taq-euq mae. Lurkaf sanqbof heudmq, AD 56-anr nae 58 heukaq-anr, Gaersaqlir meuq-anr jawr-awr, Pawrluv tawq-anr binyaef anr taq-euq ngae bof-euq gar dur-eu mae. Lurkaf sanqbof, Maqkuv sanqbof jeq nan jav khawf, guiqlanq dawq oeq dmq lafkhoer nae jeqhu bof ghaq-euq nyiq dmq aqyawf dmq pyeuf mae. Khoer uqtaf, Lurkaf Maqtaeq sanqbof-anr hawnya-awr, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu yawsanr, Yeqsur, Miqyaer gar mr gar mawr haw-euq deuq-anr narhaq tserni sheuqghae-euq uqtaf, oerdui dui-eu pardmq-anr povtser hawni jir sheuqghae naeq-euq mae. Lurkaf sanqbof gaqnar yawhuiq 24 hmq anr-eu mae. Gaqnar yawhuiq 1 hawr-eu 2 lafkhoer, ircuf shawr-eu Yorhaq hawr-eu Yeqsur-euq daefzir danqbae-eu garkawv-anr bofanr taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer nae aertaq-euq lof-aer, Erlirsaqbaev Yorhaq-anr baw-euq bala kof siq nar-aq, Maqlir khawf Yeqsur-anr par baw-euq garkawv boftaq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Yeqsur 12 khof khawv ngae-euq garkawv, Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer boftaq-euq gar yamawr-eu mae. Lurkaf garkawv heu-anr, Maqlir jawrgar nae yasiq-euq gar dur-eu mae. Yawhuiq 3 lafkhoer nar, ircuf shawr-eu Yorhaq hawr-eu Yeqsur, Miqyaer-euq gar aqgeu ngae mr danqbae lar-euq garkawv-anr boftaq-awr, nuima anrlar paq-aer ghae-eu jeq nar, Maqlir pawnae oe-euq Yeqsur-euq tsuif gui taq-euq uqtaf, tsuif teu lafkhoer, sanqpaq Daqbir hawr-eu Miqyaer-euq zaq Aqdaq jir anr-eu mae. Yawhuiq 4-anr nae 9-anr keuvni, Yeqsur nae gar mr danqbae lar-euq garkawv hawr-eu nargawr lavsav naeq-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teunar, myaq tiqpav Gaqliqlae mirkhanq-anr pyeuf mae. Lurkaf, Yeqsur nae lavsav-euq nargawr deuq-anr duqyawr ni ngaeqkeuv taq-euq taef-aer maqghaq ni, Yeqsur nae nargawr narluf-eu deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq garkawv deuq-anr jir ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 6 lafkhoer nar, Yeqsur mirlan ni guiqlanq shar-awr, kuirlaf 12 ghaq-anr tser-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 9 lafkhoer, Yeqsur kuirlaf 12 ghaq-anr guiqlanq dawq bi tsafgaq ir-awr, nargawr bi lavsav ir-eu gharduq khaerghae-euq garkawv pyeuf mae. Yawhuiq 10-anr nae yawhuiq 19 laftav tsaev-anr keuvni, Yurdav mirkhanq hawr-eu Beqlir mirkhanq-anr pyeuflar-euq garkawv-anr boftaq-euq gar dur-eu mae. Yeqsur, ghaqkhaer 70 ghaq par pyaeq ghae-awr, Miqyaer mirkhanq-euq guiqlanq dawq bi tsafgaq ir-euq mae. Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq-euq yawqjeq majeq garkawv hawr-eu, byov ir-euq aqli-euq garkawv, Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer yamawr-eu mae. Yawhuiq 19 lafov tsaev-anr nae yawhuiq 23-anr keuvni nar-aq, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq hawr-eu, meuq teu-euq tiqjawq gar mr saqsaq-euq garkawv uqtaf, aqyawf shir-eu aryaq-anr jir ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 21-anr nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr lavcawv-eu garkawv hawr-eu, arsaq saq-eu arnan-euq garkawv, Yeqsur maqkeuv lar mir aertaq-euq mae. Khoernar, Maqtaeq Maqkuv, arsaq saq-eu sarkaq-anr jav-eu yawjawr nargawr garkawv-anr maqngaeq keuv taq-euq khawf, Lurkaf ngaeqkeuv taq-euq mae. Gaqnar yawhuiq arsaq saq-eu hmq-anr, Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Lurkaf-euq sanqbof-anr taef-aer, Yeqsur mqtav ghofdav ler-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr Lurkaf sanqbof-anr gui ngae, Yeqsur nuima keuv-eu lafkhoer guiqlanq dawq tsafgaq-awr, aqcawq-anr jir yawmuiq-aer tsafgaq ni maeqnaeq gar haw taq. Yeqsur tsawrhaq deuq-anr cawba-eu heu nar, aqyawf sanqpaq geuf ngae, aqjeq jeq mrnaeq-eu garkawv-anr bisiq gar jir haw taq.